Cyflwyniad dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg bellach 1-4. Hafaliadau gyda matricsau 3 wrth 3. Gallwn sgrifennu'r system o hafaliadau ax plus be plus ckz yn hawl I p a dx plus e plus fz yn hawl I q a gx plus he plus iz yn hawl I r fel a b c d e f g h I lluosi x y z yn hawl I p q r. Lluosi res gyda'r golofn a chi'n cael yr hafaliad gyntaf, ail res gyda'r golofn a chi'n cael yr ail hafaliad. Felly yr matrics yw cyfernodau yr x, y, z yn y 3 hafaliad. Felly os yw m yn haflu a, b, c, d, e, f, g, h, I, bydd m lluosi x, y, z yn haflu p, q, r. M lluosi x, y, z yn haflu p, q, r. Os oes gan m wrthdro, m minus 1, gallwn lluosi tu flaen pob ochr o'r hafaliad diwetha gan m minus 1, mwyn cael m minus 1, lluosi m, lluosi x, y, z, yn haflu m minus 1 wedyn, lluosi p, q, r. Mae'n bwysig bod chi'n neud yn y lle cywir, neu dwi ddim yn gweithio. Felly, m minus 1 lluosi m yn rhoi'r unfathiant, matrix unfathiant I chi, lle mae 1 y lawr y croeslin. Felly, I lluosi x, y, z yn haflu m minus 1 lluosi p, q, r. Felly, x, y, z yw m minus 1 lluosi p, q, r. So, chi wedi mynd ar m draw a cyn lluosi'r ateb gan m i'r pŵer minus 1. Mae gan yr hafaliad yma ddatrisiad unigryw. A mae'n dim ond gweithio os oes gan m gwrthdro, os oes determinant ddim yn 0. Enghraifft 1. Dargyfyddwch matrics gwrthdro ar gyfer a thrwy hyn datryswch yr hafaliadau yma, 3 hafaliad yma. Felly, gwelwyd o'r cyflwyniad blaenorol bod a yw'r pŵer minus 1 yn y cyflwyniad wnaethon ni ddiwetha, bod dyna mae a minus 1 yn dod yn hwn, oedd dilyn y drefn I ddod o hyd I matrics gwrthdro. Felly, mae 3 hafaliad yn rhoi bod y matrics a, lluosi x, y, z, yn hafal I 8 minus 1, 4, neu a, lluosi x, y, z yn hafal i'r atebion. Lluosi tu flaen bob ochr o'r hafaliad diwetha gyda a minus 1, a ni'n cael a minus 1 lluosi a, lluosi x, y, z yn hafal I a minus 1 lluosi'r ateb. Felly I ni'n cael lluosi x, y, z yn hafal I a minus 1 lluosi'r ateb, sy'n rhoi bod x, y, z yn hafal I a pŵer minus 1 lluosi 8 minus 4, 4, felly gosod a minus 1, lluosi fe gyda'r 8 minus 4, 4, res ar golofn, y res gyntaf gyda'r golofn, rhannu fe dy 4, a ni'n cael 4, ail res gyda'r golofn, rhannu fe dy 4, a ni'n cael 4, a trydydd res gyda'r golofn, rhannu fe dy 4, a ni'n cael minus 4. Mae'r dull yma o ddatrys hafaliadau cydamserol ar ffurf matrics dim ond yn gweithio os yw'r matrics yn anhynod. Dyw'r determinant ddim yn 0 ac mae angen nifer fawr o gyfrifiadau rifyddol I ddod o hyd i'r matrics gwrthdro. Ystyriwn yr hafaliadau. Felly 3 hafaliad yn ni, cymeryd y cyfernodau mas, lluosi x, y, z a yr ateb yr ochr arall. Felly mae'r 3 hafaliad yna'n cyfateb i'r hafaliad matrics yma. Cymeryd determinant yr un gyntaf. Gweithio determinant mas yn y ffordd wnaethon ni o'r blaen a mae'n dod yn 0. Felly nid yw ein dull gyda matrics gwrthdro yn mynd I weithio y tro yma.
Ydy hyn yn golygu bod dim datrysiad i'r system yma o hafaliadau? Rhowch gynnig ar x yn haflu 1, y yn haflu 1, z yn haflu 1. Felly mae 2 plus 1 minus 3 yn haflu 0, 1 plus 1 plus 1 yn haflu 0, 5 plus 3 minus 5 yn haflu 3. Ydy mae'n gweithio? Na, ond mae'n golygu bod angen dull arall arno ni i ddatrys system o hafaliadau lle mae'r determinant y matrics ar gyfer y cyfernodau yn 0. Yn y cyflwyniad nesaf, dangoson dull arall ar gyfer datrys 3 hafaliad mewn 3 newidyn anhysbys. Enghraifft 1. Mae gan y matrics yma, M, yma sydd wedi ddiffinio gan determinant minus 4. Darganfyddwch gwerth A. Felly determinant M yw, felly ni'n gosod y determinant ar I, y ddau res gyntaf lawr eto, lluosir croesluniau, felly ni'n cael 4 lawr un gyntaf, 0 ar ail un, minus 10 y trydydd un. Ar ai negatif, ni'n cael A, 0, minus 4. Yr ai positif, yr ai coch, minus yr ai glas, a ni'n cael minus 2, minus A yn dod mas fel y determinant. Felly mae'r determinant yn minus 4, felly mae A yn gorfod fod yn 2. Matrix arall N, dangoswch ar gyfer gwerthoedd addas am B ac Y, y dylid ei nodi fod N yn wrthdro i M. Felly os dwi'n wrthdro, ni'n gallu llosi nhw a dylen ni gael y matrix unfathiant allan. Felly llosi'r rhain. Res gyntaf, llosi'r golofn gyntaf, a ni'n cael 1, minus 1, lluosi 1.5, adio 1.5, adio 0.5, a ni'n cael 1 yn dod mas. Res gyntaf, ail res colofn gyntaf, ni'n cael minus 1, plus 1.5, minus 2.5, a ni'n cael 0. Res wilod, colofn gyntaf, llosir hynna, a ni'n cael minus 1, 0, 1, felly 0. Res top, ail golofn, 1, minus 0.5, minus 0.5 yn dod yn 0. Ail res, ail golofn, minus 1, minus 0.5, plus wedyn 2.5 yn dod yn 0. A'r trydydd golofn, res gyntaf, ni'n cael B plus C minus 1. Ail res, minus B plus C minus 5 wedyn. A'r trydydd res, B dim C a minus 2. Felly ni angen bod hwnna yn y matrix unfathiant. Felly mae 3 yna, mae'r un gyntaf fod yn 0, yr ail un fod yn 0, a trydydd un fod yn 1. Trydydd un yn 1 yn dangos bod B yn mynd i fod yn 3. Gosod y mewn unrhyw un o'r lleill, a ni'n cael C yn minus 2. Felly, os bydd B yn 3, C yn minus 2, bydd N yn wrthdro i M. A mae rhan 3 gyda ni. Darganfyddwch y matrix 3 wrth 3 x sy'n bodloni'r hafaliad x lluosi M yn haflu y matrix yma. Os galwyn ni hwnna'n A, mae x lluosi M yn A, yn golygu bod x lluosi M i'r pŵer minus 1 yn haflu A lluosi M i'r pŵer minus 1. Mae M lluosi M i'r minus 1 I, felly mae x yn mynd i fod yn A lluosi M minus 1, ond mae M minus 1 yw N, lle mae B yn 3 a C yn minus 2. Felly lluosi'r rhain allan, res colofn minus 6, res colofn 6, res colofn 16, ac yn y blaen, a ni'n cael
y matrics X i fod y canlyniadau yna. A dyna ddiwedd y cyflwyniad ar gyfer hafaliadau gyda matricsau 3 wrth 3.